ХӀун хьал хилла техьа Джабал воӀа МуӀазехь? Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шега: «ВаллахӀи, МуӀаз, хьо дукха ма веза суна», олучу хенахь. Ӏаббас воӀа Ӏабдуллахьехь хӀун хьал хилла техьа? Элчано ша мара а воьллина: «Я АллахӀ, бусалба динах кхетам чӀогӀа болуш веахь хӀара, Къуръан таъвил хууш веахь хӀара», олучу хенахь. ХӀун хьал хилла техьа Абу ТӀалиб воӀа Ӏелехь? ХӀара байракх кхана Даллий, элчанний везаш, Дела а, элча а везаш стаге лур ма ю ас аьлла, элчано и байракх шега кховдочу хенахь. Абу Ваккъас воӀа СаӀдехь хӀун хьал хилла техьа? Шега элчано: «Кхосса СаӀд, секха Ӏад мостагӀчунна сан дай-наний ма хина хуьйла хьуна», олучу хенахь. Муха хилла техьа Ӏаффан воӀа Ӏусманера хьал, ша Табуке эскар кечдина, элчано шен хьокъехь: «Таханчул тӀаьхьа хӀуъа дича а, зе дийр дац Ӏусман цо динчу хӀумано», олучу хенахь. Абу Муса АшӀаригара хьал муха хилла техьа, элчано шега олучу хенахь: «Со ган везара хьуна селхана айхьа доьшуш Къуръане ладоьгӀуш». ХӀун хьал хилла техьа Язид воӀа Саибехь, элчано шен месаш тӀе куьг хьаькхча, и къанвелча, элчано куьг хьаькхна меттиг йоцург, йисина месаш къежъелла хиллера цуьнан. ХӀун хьал хилла техьа ансарашкахь, элчано: «Нах цхьана агӀор бахана, шу кхечу агӀор дахча, шу доьлхучу агӀор гӀур ма вара со», олучу хенахь. ХӀун хьал хилла техьа цаьргахь? Элчано: «Ийман билгало ансараш безар ю, мунафикъ билгало ансараш оьгӀазбахийтар ю», олучу хенахь. Абу Бакар Сиддикъера хьал муха хилла техьа, элчано хьехахь шега: «Абу Бакар, гӀайгӀане ма хила хьо, вай шиъ шиъ вац хьуна, вай кхоъ ву хьуна, АллахӀ ву хьуна вайшинца», олучу хенахь. ХӀун хьал хилла техьа Ӏайшатехь, нахах дукха мила веза хьуна аьлла шега хаьттича, элчано ойла а ца еш, Ӏайшат еза олучу хенахь. Рабахь воӀа Билалера хьал муха хилла техьа, шега элчано: «Билал, хьан мачийн татанаш хеза-кх суна ялсамани чохь», олучу хенахь. ХӀун хьал хилла техьа ХаттӀаб воӀа Ӏумарехь, ша элча волчу чуван пурба дехча, элчано неӀарехь волчуьнга: «Чуван пурба а ло, ялсаманица кхаъ баккха Ӏумаре», олучу хенахь. Муха хилла техьа хӀора Ӏуьйранний, суьйранний элча ган а, хаза а таро йолуш баьхна болчу асхьабийн хьал? Оцу массо а хӀуманал тамехь дерг ду-кх, вайгара хьал муха хир ду техьа, вайна элча ган а гина, вайга цо олучу хенахь: «Шу ма ду сан вежарий, шаьш гаре сатуьйсуш со вилхина долу. Сан вежарий ду-кх шу, со бӀаьргашца шайна гина а воццушехь, соьца ийман диллина долу. Хьуна хьалхара ма хина хуьйла тхан синош, хӀай Делан элча, Делера салам-маршалла хуьйла хьуна а, хьан цӀийнан охӀланна а».